C'était un brief de chez Tunisie Télécom pour communiquer sur tout ce qui est solution entreprise de Tunisie Télécom. Un produit qui est compliqué, اللي فيه énormément d'offres, اللي فيه معناتها une cible un peu difficile معناتها repérée dans les médias spéciaux ou les médias de masse اللي عندنا اليوم. Donc on s'est réunis avec Express FM, on a exposé le brief et on a commencé à brainstormer. L'idée من الأول نحبوا نعملوا un truc pour les entreprises qui va intéresser les entreprises, qui va intéresser les fonds en fait, aussi les investisseurs معناتها qui vont aller via ce projet, qui vont suivre quelque part ce projet-là. Donc de l'autre côté, il y avait aussi le besoin نتاع التونسي اليوم. اليوم باش نرجع avec le cliché quelque part نتاع الثورة، c'était بطالة, surtout ce truc-là, les gens المترز، العباد اللي تخدم، mais aussi العباد اللي ما عندهاش les moyens pour faire معناتها des entreprises. فما برشا توانسه عندهم افكار. احنا بدينا معناتها حتى خممنا في ريتشارد برانسون تاع Virgin. C'est quelqu'un qui, à 16 ans, il a fait une idée, il a trouvé les moyens, il a trouvé l'idée et les moyens et l'environnement pour succéder, معناتها avoir un succès كبير، وصل عمل un empire énorme. Donc حبينا on offre quelque chose, un truc معناتها voilà un double objectif: promouvoir la marque Tunisie Télécom, les solutions entreprises Tunisie Télécom, et trouver une solution à ces jeunes Tunisiens quelque part pour باش يوصلوا بفكرتهم اللي هي dans un stade embryonnaire. ما حبيناش ناخذوا عباد، جاونا des candidats اللي فما عباد تخدم déjà. Non, c'est bon، انت تخدم. نحبوا العباد اللي مازال توا في المرة عنده فكره embryonnaire ويحبها تكبر وما لقاش كيفاش يكبرها، que ce soit pour des problèmes de financement ولا de problèmes اللي ما يعرفش يعمل business plan، ما يعرفش معناها SWOT، ما يعرفش معناها marché، ما يعرفش شنو هو وين باش يمشي. Donc on a essayé de créer ce programme là. C'était un défi énorme parce que ce type de programme, il est généralement, c'est un programme télé. Et le défi était encore أصعب اللي هو باش يكون في الراديو. Donc on a fait une ouverture aussi de ce programme sur le digital où on a fait toute une émission اللي تمشي من الاول من ال sélection حتى تمشي ان شاء الله le prime اللي كنا تو واحده فيه. On va le voir معناتها في la page, la chaîne YouTube de عندي فكره de Tunisie Télécom et dans les pages Facebook et Twitter, ainsi de suite, tous les comptes autour de ça. On n'a pas inventé la roue là quelque part parce que ce type de concept, il existe d'ailleurs. Il y a Business Angel, il y a les trucs des émissions في MBC, ça existe, ce concept là. Mais on avait aussi احنا les contraintes نتاعنا, c'était les moyens et ce qu'on a aujourd'hui, la problématique. On n'avait pas les moyens de faire par exemple une émission télé كبيرة برشا الكل pour le moment, surtout dans une première expérience. إن شاء الله غدوة نوصلوا بها une émission télé. Donc Mindshare اليوم, il n'y a plus cette ligne below the line ou above the line. On est des gens qui travaillent en digital, qui travaillent en internet, qui travaillent sur tous les médias quelque part. On arrive toujours avec des concepts. C'est pas notre première expérience معناتها. On était derrière l'initiative par rapport au match de l'équipe nationale qui a fait des records en termes de vues sur YouTube pour une marque tunisienne. Donc c'est pas, c'est un concept quelque part, c'est une manière nouvelle d'exploiter les médias معناتها qui n'est pas nécessairement موجودة dans les médias tunisiens نتاعنا اليوم. Donc c'est ça quelque part l'idée. Et cette ouverture, on l'a معناتها, vu qu'on est dans un networking كبير Mindshare. Donc on a des idées qui arrivent parfois من هنا ويمشيوا لغاديك. اليوم, juste pour information, on a commencé à exporter nos idées aux autres Mindshare et ça, je trouve que c'était intéressant. معناتها اليوم بركة je viens de recevoir un email: qu'est-ce que vous avez fait sur ce truc là? Et on exporte quelque part nos idées. Donc ça, c'est le cœur de notre métier aujourd'hui. معناتها on n'est pas une régie d'achat d'espace, on est une agence conseil en médias et notre travail, c'est de trouver des concepts qui vont avec la problématique de la marque et avec les attentes du consommateur de l'autre côté.